lugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili ming pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santa Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga na ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban kinanumang atatuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulang kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meaun a bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang makasakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Itamu ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pengakung gewa mi inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi lalu ing Dios, at mabibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu. At ban akit mi sa suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano. Ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Seller and family, Arlene Makilan. Kapasalamatan da naman king aldo dang kebaitan di Rona Bianca Reyes at Maria Teresa Bautista. Safe travel, Raul Christian Roque and company. Special intention, Gemma Lumba, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Ditch Enita David and family, Maria Bianca Lansang, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Apung Dubi Tonggol, Rosario Di Marucut, Rolly David, Pat Ahos, Maria Pineda, Joy Manalo, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Bianca Marie Santiago, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Rafael, Salvacion, Armando, Ralph Lendel, Florante, Ricardo, Cathy, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mauran, nyaman pung balabaluktut keng pagkeran, e. Pero patse pu makanyan, abang manyaman ing balabaluktut, atin naman rigung magkakasakit mu naman. Pangadi tala reng sablang mengasalanta, pauli deting mengalabas a mangalakas a uran, dala nang Bagyong Enteng. At bang kanita bebe tayang matampang a pagmasusyan iti, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ika ing patubu king tanaman, bisa man tau ya ing tinanam at menugtug, Ginu pakalulu. Ika mayupayang pakayap karing ating kapanandaman, Kristo pakalulu. Ikang babie upayang makatalastas karing amanu ning Dios, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me king yatu ing kekang Anak, ban maging tune nang sulu. Itugtug me sana ing Espiritung pengaku na kekami, ban mitanam ing katutuan karing pusu da ring tau, at migising karela ing kapamituan king kasalpantayanan. Ding sablang tau, mibait la sanang pasibayu king bayung bie ning binyag, at lungub makiagum king makabukud at banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at maghari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e ra kayu pa malyaring pakipagsalitan. Antimo ing pamakipagsalitang daraptan ku karing taung panuknanganan na ning Espiritu. Kailangan ing pakipagsalita da kayu anting taung makayatu, antimong bingut ya pa king kasalpantayanang Kristianu. Kailangan king gatas ing ipakan ku kekayu, uling e kayu pa makasadya king masias a pamangan. Anggang ngeni, e kayu pa makasadya, uling mabibie kayu pa anting taung makayatu. Ating mipapangalalu kekayu at mipate-pate, iti mangabaldugan ing tau kayu ping makayatu, at mabibie agpang king panugali na ning yatu. Ning sasabian na ning metung kekayu, "Aku kang Pablo ku," at ing aliwa naman sabian na, "Aku kang Apolos ku," e kayu wari taung makayatu kanyan? Ninu wari i Apolos, at ninu i Pablo? Ikami ngan talasuyu na kami ning Dios, at kesang kapakanan na kami, ban tayran na kayu pamaniwala. At depatan na ning balang metung kekami ing obrang binie na ning Ginu. Aku ing tinanam bini, i Apolos ya ing menugtug, dapot ing Dios ya ing pepatubu king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtug ing maulaga, nune ing Dios a pepatubu king tanaman. Alang pamialiwa ing tinanam at ing menugtug. Parehu na lang ablasanan ning Dios agpang king depat da. Uling parehu kaming talapagobra king obra na ning Dios, at ikayu ing marangle na, edipisyu na kayu naman ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Dios makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Ibat king tronu na, pagumasdan na sablang mabibie king yatu, ya ing miyubug king isip da, sablang dapat da balu na. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Alleluia, alleluia, Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ing balayan a pigtagumpen na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Meko i Jesus king sinagoga at minta ya king bale nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon, matas ya lagnat, at sinabi re kang Jesus, lepitan ne king kayang pagkeran at inutus na king lagnat king lakwan ne. Likwan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Inyang limbug ne ing aldo, ding sablang ating kamag-anak a makimiyaliwang sakit, dela ro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela, at kinayap la ngan. Pati demonyu, dinual la karing taung dakal, at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Dapot binabal nong Jesus at e no buring magsalita, uling balu ra king iya ing Kristo. Inyang ganing aldo na, meko i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau, at inyang atagpuan de, e ra ne buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral king mayap a balita ning kayarian na ning Dios karing aliwang balen. Uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Maganda pong pagnilayan yung huling sinabi ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon, nung ayaw siyang paalisin ng mga tao. Siyempre naman, no? Sila'y nakikinabang sa lahat ng mga ginagawa niya, lalo na yung gumagaling yung mga maraming may sakit. Kaya gustong mangyari ng mga tao na sa kanila muna ang Panginoon, na sila, manatili muna siya sa kanila para samantalahin ang presensya niya at marami pang makinabang sa kanyang kapangyarihan. Pero sinabi ng Panginoon sa kanila, sabi niya, kailangan din naman siya'y mangaral sa ibang mga tao. Ipangaral ang mabuting balita. Ipangaral niya ito sa ibang bayan dahil ito raw ang dahilan kung bakit pinadala siya ng Ama. At ang papel niya ay tuparin ang kalooban ng kanyang Ama. Ibig sabihin, para sinasabi ng Panginoon na hindi lang siya para sa kanila, kundi siya'y para sa mga nakakarami, no? Hindi lang siya dapat manatili sa ilang lahi o iilang tao, kundi pakinabangan siya ng lahat, no? Parang ganito rin ang ginawa ng biyenan ni Simon Pedro na naratay dahil siya'y nilagnat, no? Nung lumakas siya, eto yung biyenan ni Simon Pedro. Hindi lang pinaglingkuran yung pamilya niya, pinaglingkuran ng Panginoon at pati na yung mga alagad. Maganda po yun, no? Na, kasi kung minsan tayo, gusto nating malimit ang ating nagagawa sa iilang tao lamang. Gusto nating ang makinabang lang sa atin, yung mga mahal sa buhay, no? Yung mga nakalapit lang sa atin. Pero dapat maging maliwanag din sa atin, o kaya matuklasan din natin na magising din tayo na mayroon tayong higher calling. At ito nga, eh, mas marami ang makinabang sa mga kabutihan o galing, kakayahan na ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos. No? Tayo pong mga Pilipino, kuminsan, eh, sa ating political arena, eh, parang ano tayo, parang personality-based tayo. No, so, mamimili tayo sa ilang politiko, kesyo ito'y tayo naka-red, o kaya naka-blue, o for pink, yung gano'n, no? At paglalaban natin yan, si red, o kaya si blue, o kaya si pink. And kahit anong mangyari. At ang masama po rito, kung minsan, kahit na masama yung ginagawa ni red, o kaya ni blue, o kaya ni pink, eh, wala tayong pakialam. Patuloy nating ipagtatanggol. Di natin nakikita na there is a much higher calling. At ito nga na, hindi lang tayo manatiling parang loyal dito sa isang tao, kundi dapat ang mas makinabang, yung nakakarami. No? Ika nga, hindi tayo sa isang politiko lamang, kundi para sa kapakanan ng buong bayan. No? At ito yung pinapaalala sa atin ng ating ebanghelyo ngayon. Sana yun ang makita natin. No? Dito po sa ating parokya, kung minsan napapansin ko rin yan, kasi mayroon po tayong mga chapels, iba't ibang chapels. Kung minsan mayroong mga chapel na gusto sila-sila lang. Hindi sila sasama sa buong parokya. Sila lang, no? Eh, may mali sa ganyang pag-iisip. Dapat ilawakan natin. Maganda nga kung hindi ka lang sa pang-chapel, pang-parokya ka pa. At mas maganda kung hindi ka lang pang-parokya, pang-archdiocesan ka pa. At mas maganda kung hindi ka lang pang-archdiocese, pang-national ka pa. Parang hanggang sa pang-universal ka na. Ito pong ganun. No? Na, ito yung pinapaalala sa atin ng Panginoon. At ako po, gusto kong ipagmayabang sa inyo ang ating PPC coordinator, si Ate Bel. No? Alam nyo, nagsimula siya sa atin lang. Ang bilis ng pag-ungos niya. Ngayon, pang-archdiocesan. At pang-national siya. Ngayon po, nagpaalam sa akin, "Among, mawawala ako sa ating parokya, wala ako sa pista." Nung pong May, ay, nung August 10, 7, wala po siya. Kasi nagbibigay siya ng talk sa iba't ibang lugar. Hindi lang sa Pampanga, kundi sa ibang mga archdiocese. Ngayon po'y nasa Nueva Ecija siya, giving talks, no? Sharing her God-given, siguro, mission, no? At ito po tayo, no? Dapat makita natin na yung meron tayong higher calling, no? At ito ang dito tayo dinadala ng Panginoon sa ganito. Siya ay hindi lang para sa ilan, the more na maraming makinabang sa kanya, the better. Ganun din po sa atin. Huwag nating ilimit sa ilan lang ang pwede nating matulungan at mapagserbisyuhan, kundi the more na maraming makinabang sa atin, the better, for that is the mission na binigay ng Panginoong Diyos sa atin. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag." Para karing pari ning mabilug a yatu, aiwasan da sana ing pamaminyag, anting penugalian da namu, nune manakit la sanang malalam a tula king karelang kasuyuan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang empleyadu ning gubyernu a mitatala karing kebaitan, magsaya la sana, pauli ning metung a bayung taung melalang, kapamilatan ning lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang doktor, komadrona at nurses, a kapamilatan ding ekspertu rang gamat, mibabait la ring anak, parati ro sanang igalang deting bayung makataung bie, a mayayaus king dibinung bie, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pengari, a katambayan ning Dios, king pamaglalang bayung bie, mikasapat la sanang kamalayan king karelang responsibilidad, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tune ke ping manigapu keka, bayuan mu sa ing grasya ning kekeng binyag. Mananu sanang ding sablang mebinyag na katmuan ding yatu king Espiritu ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi. Ginu, tanggapan mu ain mi keng anak mu, menibat king bunga na ning kekaming pipawasan, anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. E sapat ining yampang mi, kumpara king sablang bage binye mu kekami, mitmung kababan daraun mi keka, pagdamutan mu, O Ginu. Ginu, tanggapan mu ain mi keng anak mu, menibat king bunga na ning kekaming pipawasan, anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. Tanggapan mu, O Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, balikdan ming lupa nang Kristong kekang Anak, a midaun king kayang bie ban ikabus ding sablang tau. Kapamilatan na, purian de sa ing lagyu mu ring sablang balayan, manibatan king aslagan angga na king albugan. At nu man karin ing metung a sakripisyu midaraun ya king kekang ikaligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulanan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pu mikakapatad, masiat ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sukus me ing amanu mu't kumayap. At ligaya ning Israel. Siklaud tamu ngan pu. Oratio Imperata para king kapayapan, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami, ibat karing pwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi. Midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ing e ustung pamangampi at pamipakasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamakisama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamapanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu ing kekaming bie, kapamilatan ning kalam ning pamanatbus, kapamilatan niting saup painturu king alang anggang kaligtasan, mananasanang ing tune kasalpantayanan manatiling susulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, o meta ning paligayan ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat sa Maria, dadale ket magsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, ing dalise pamamuri, ing Dalise pamamuri ing Reynang matas dili, ausan miyang Birhen Indu, malugud.